malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Senina ras turang, mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, sibenaken kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 i bas wari si pemena berngi enda. Bengket kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, salam sehat man banta kerina. Erkiteken keleng ate Tuhan, enggo ka kita banci bengket ku tahun 2021. Bagi semalna rikutken si aturken gerejanta sope ilakoken perpulungen jabu-jabu ras PA kategorial, perlebe ilakoken me kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP. Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda erpalasken tema e me, Generasi Muda Menjadi Berkat. Arah tema tahun pelayanen i jemba kita selaku ngawan perpulungen, bage pe serayan Tuhan, guna ngaturken ntah pe menatalayanken tritugas gereja si berfokus ku anak si muda bas gerejanta gelah reh ulina. Tema-tema kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 selama pitu wari e me, Kam teman-temanku, anak e me pemere Dibata, turiken man kesusurenta, paksa si payo, encukupken keperlun nggeluh, penataan adat, rencana Dibata mehuli. Alu tema-tema enda radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata, si mabai kita meteh sura-sura Tuhan i bas ngaturken kegeluhen, rikutken si ngena ateNa. Mari dage sibengketi kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda, ermulialah Tuhan arah persadanta. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, si enggo nemani kami i bas ndalani tahun si mbaru enda, enggo piga-piga minggu idalani kami. Amin gia i bas paksa enda, kami tetap denga i bas situasi pandemik COVID-19. Erbage-bage situasi kegeluhen si man alanken kami, Tuhan. Tapi tek ras yakin kami, i bas perkuah ate Tuhan, Kam tetap nemani kegeluhen kami. Tek ras yakin kami, gegeh kuasa ras keleng ate Tuhan tetap nampati ras ngarak-ngarak kegeluhen kami. E maka Tuhan, i bas berngi enda, ipeatanken kami denga, ipeatanken Kam denga kami kerina perpulungen Tuhan, guna mengketi Pekan Penatalayanen tahun 2021 si iaturken i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. E maka mari Tuhan, Kam si ngiahken pusuh perukuren kami kerina ngawan perpulungenNdu, gelah tetap lit ketedehen ate kami guna ngikuti kebaktin-kebaktin i tengah-tengah gereja kami. Terlebih-lebih Tuhan, i bas paksa enda, kami mengketi Pekan Penatalayanen wari si pemena. Kam si masu-masu kami kerina si enggo ersikap i bas ngaturken perdalinen kebaktian enda. Kam si masu-masu kerina peralaten si ipakeken kami, persiapen pianis, song leader, sound system, bage pe tim syuting video, gelah alu bage Tuhan, perdalin kebaktin kami enda kari banci erdalan alu mehuli. Terkhusus i jenda ertoto kami man pendeta kami kemahenNdu Tuhan. Kam si masu-masu kerina persiapen si ilakokenna. Kuasai kemahenNdu enda Tuhan, si mimpin perdalinen kebaktin kami enda bage pe si nehken kata Tuhan man kami kerina perpulungenNdu. Alu bage kata Tuhan si ipeseh kemahenNdu enda kari, Tuhan, banci nambahi gegeh kiniteken pengarapen kami, terlebih-lebih ngasup kami ndalanken kegeluhen enda sentudu ras si ngena ateNdu saja. I babo si e, Tuhan, alemi kami i bas kerina salah lepak dosa si ibahan kami la erngadi-ngadi, gelah metunggung kami tetap i lebe-lebe Tuhan, igelari anak-anakNdu, ilakoken kami si ngena ateNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me Tuhan pertoton kami si la serta enda, iendesken kami perdalinen kebaktin kami enda, mena-menana nari seh ku pendungina i bas tan pemasu-masu Tuhan. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan pematang kegeluhen kami. Amin. Sisehken puji-pujinta man Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 5. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Alu bage tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217. Ajar man anak perana, bandingken Kuan-kuanen bindu 1 ayat 7 seh 9. Guna ndatken pemeteh, si pemena si la banci la lit i bas kalak e, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. O anakku, perdiatekenlah kai si kataken nande bapandu man bandu. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1 ras 4. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. Rendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas padan si ndekah nari, 1 Samuel 20 ayat 11 seh kari ayatna 17, bagenda Kata Dibata. "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan Dibatandu Israellah jadi saksinta. Pagi ntah kedun bagi paksa si genduari e ka kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku maka perpadanen si enggo si ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Ketuahen kalak si megi Kata Dibata, ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, enggo seh paksana Bapa, itaruhkenNdu kami ku bas Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda. I bas wari si pemena enda, ntah pe berngi si pemena enda. Kam si ngajari kami, Kam si mereken kesehaten ras gegeh man kami. Terlebih-lebih kami kerinana ngawan ni perpulungenNdu, si ngelakoken Pekan Penatalayanen i rumah kami sekalak-sekalak. UrasinNdu pusuh perukuren kami alu KesahNdu si Badia, gelah arah rumah kami sekalak-sekalak, Tuhan, terpuji termulia gelar Tuhan, bage pe kerina kami ipegegehi arah kataNdu i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, kita ngawan GBKP Padang Bulan kilometer 7, ngataken bujur kita man Tuhan, enggo itaruhkenNa kita ku bas tahun 2021 enda. E maka i bas menaken dahin-dahin gerejanta, ibenaken lebe arah pekan-pekan penatalayanenta, e me i bas wari ntah pe berngi si pemena enda. Kata Dibata si seh man banta i bas pekan penatalayanen berngi si pemena enda ibuat i bas padan si mbaru nari, Johanes 15 ayat 13 seh 17. Bagenda kata Dibata, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu, lanai bo kam Kugelari juak-juak, sabap sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi Kugelari kam teman-temanKu, sebab man bandu enggo Kupeseh kerina si enggo Kubegi i bas BapangKu nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge milih kam janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam." Seh i jenda kata Dibata si jadi pengogenta i bas pekan penatalayanen berngi si pemena enda. Tema man banta kekelengen Tuhan, kam teman-temanKu. Senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas tahun 2021 enda si jadi prioritas dahin pelayanen gerejanta GBKP, e me itujuken ku bas generasi mudanta, emkap anak-anakta, baik Permata, bage pe KAKR. Uga generasi muda enda menjadi berkat. E maka tahun 2021 enda dahin gerejanta berfokus ku anak gerejanta gelah reh ulina perdalanen anak-anakta si jadi generasi gerejanta. Enda me aset GBKP. E maka i bas tahun 2021 enda enggo iaturken moderamenta maka tema-tema pekan penatalayanenta mulai berngi pertama seh kari berngi si pepituken enda mabai uga gereja berfokus ku bas pelayanen-pelayanen generasi mudanta. Berngi enda temanta kam teman-temanku, berngi si peduaken anak e me pemere Dibata, berngi si peteluken turiken man kesusurenta, berngi si peempatken paksa si payo, berngi si pelimaken encukupken keperlun nggeluh, berngi si peenemken penataan adat, ras berngi si pepituken rencana Dibata mehuli. Kekelengen Tuhan, enda pitu tema pekan penatalayanenta. Mari sibengketi tema si pertama, kam teman-teman. Adi siidah jaman genduari, jaman milenial, melala kal siidah kalak erselfie-selfie. Terlebih-lebih bangga kita adi temanta lit si jadi public figure. Aku sendiri pe, adi litlah temanku public figure, meriah kuakap selfie ras ia. Bangga. Cuba siperdiateken arah media-media sosial. Nterem kalak erselfie ria. Janah ingan-ingan rekreasi pe adi lit i je isikapken ingan selfie, pasti iayaki kalak. Ngerana kerna selfie enda ndai, kekelengen Tuhan, teman adi lit jabatenna, terkenal ia, ntah pe jadi public figure, enda sada kebanggaan adi kita banci foto ras ia, ntah pe erselfie. Apai ka temanta berngi enda? Nina Tuhan Yesus, "Kam teman-temanku." Yesus ngataken kita jadi teman-temanNa. Banggalah kita punya teman seperti Yesus, senina ras turang kekelengen Tuhan. Bangga kita mari menunjukkan foto kita sedang beribadah di rumah kita, perpulungen kekelengen Tuhan. Mari, ula mela siakap ncidahken fotota kita lagi beribadah dengan keluarga kita di rumah. Mari kita posting. Itu memberikan semangat i bas ndalani tahun 2021 enda. Terlebih-lebih, Tuhan Yesus sicidahken jadi temanta. Kekelengen Tuhan, adi ndalani kegeluhen enda, adi la lit teman, enda lino siakap. Adi la lit teman, i bas meriah e pe la siakap meriah. Apai ka i bas paksa keguluten, la lit teman, la tanggung lengetna. E maka kekelengen Tuhan, pas tuhu bangga kita, meriah siakap adi lit temanta ndalani kegeluhen enda, terlebih-lebih lit temanta guna curhat, sharing, mereken gegeh man banta, nemani kita. Aku kuinget sanga kitik denga, berkat bapa ras nande bage ndahiken dahin gereja RPI, tading kami rumah. Kucing saja lit rumah teman enggo terakap. Em gunana teman ndai. Ya, kucing saja ersora ia i rumah, la je bapa ras nande, tetap ukur. Apai ka temanta berngi si pemena enda, "Kam teman-temanku," nina Tuhan Yesus. Kekelengen, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, memang terakap siakap adi temanta lit, e me ntah sahabatta, bage pe kade-kade. Tapi perlu siinget kekelengen Tuhan, pertemanen babo doni enda la sempurna. Pertemanen babo doni enda sementara ngenca sipatna. Labo banci temanta, keluarganta, kade-kadenta rasa lalap nemani kita. Lit paksa-paksana tadingkenna kita. Lit paksa-paksana terbatas gegehna kekelengen Tuhan. Tapi temanta berngi enda katakenna, Yesus e katawari paksa pe tetap setia nemani kita. Adi kita i bas Ia, erbuah kita bagi batang anggur. Adi leket cabangna ku batang belin e, erbuah meramis. Kita pe bage kekelengen Tuhan. Adi melekat dirinta ras Tuhanta, Yesus e jadi temanta, e jadi penalementa, erbuah meramis kita, megegeh kita, aminta pe i bas situasi-situasi pandemi COVID-19 enda. Senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas perikop khotbahta kitab Johanes enda, ikataken Tuhan Yesus, "Kam teman-temanku, lit dua hal si penting si jadi perayakenta, tandana kita jadi teman Tuhan Yesus. Si pertama, nggit kita engkelengi." Engkelengi enda situhuna jem gegeh gereja. Aminna pe, ya, perlu nge kita fasilitas, jemaat si nterem, sumber daya manusiana, dana, e memang perlu. Tapi ula kita lupa kekelengen Tuhan. Nggit kita engkelengi, serayan Tuhan nggit engkelengi, hidup dalam saling mengasihi. Jemaat Tuhan mau memberi, mau mengasihi, erpalasken keleng ate Tuhan, enda me gegeh si utamana i bas gereja. E maka, adi enggo litlah dasar i bas kita engkelengi erpalasken Kristus, gerejanta nteguh, runggunta nteguh, sektorta nteguh. Adi enggo lit dasar i bas kita nggit engkelengi, tentuna fasilitas-fasilitas gerejanta pe sipakeken guna engkelengi. Jemaat-jemaat Tuhan, kita GBKP kilometer 7 enda si nterem, tentu jadi potensi si luar biasa adi nggit kita sada ras si debanna engkelengi. Sumber daya manusianta si erbage-bage, adi sipakeken enda guna engkelengi, luar biasa, bage pe dana si lit i bas kita. E maka gegeh pelayanen senina ras turang, gegeh gereja adi kita nggit engkelengi ntah pe saling mengasihi. Janah enda sikataken Tuhan Yesus, kita jadi temanNa adi kita nggit engkelengi. Si peduaken, kepatuhen, ketaaten. Kita jadi teman Tuhan Yesus Kristus, nggit min kita mematuhi perintah-perintahNa. Jadi, banci isungkun dirinta, sudahkah kita menjadi sahabat Kristus atau Kristus itu menjadi sahabat kita? Penilaianna arah seberapa sering kita melakukan perintah-perintah Tuhan. Enda banci mengukur kita enggo banci jadi teman Yesus Kristus atau Kristus jadi temanta. Sudah seberapa sering kita taat mematuhi perintah-perintah Tuhan? Janah ingetken Tuhan Yesus ndai bas kitab Johanes enda, patuh ningen e labo bagi juak-juak. Sa isingetken ndai, kam la nari juak-juak nina, tapi enggo temanku. Engkai makana kataken Tuhan Yesus, kam la nari bagi juak-juak? Sebab kepatuhen juak-juak kekelengen Tuhan, ia patuh nandangi tuanna erkiteken biarna. Adi la patuh ia man tuanna, datken ukumen. Jadi Tuhan Yesus iarapkenna man banta kepatuhenta man Tuhanta Yesus Kristus labo erkiteken kita mbiar. Labo erkiteken kita ndatken ukumen. Lang. Tapi kepatuhenta man Tuhanta Yesus Kristus erdandanken Ia temanta. Nggit kita engkelengi ras ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda palas ketaaten, enda palas i bas kita patuh man Tuhan. Alu bage pas bagi pengogenta si pemena. Uga Jonatan ras Daud bersahabat, erteman, la kapitina bapana, Jonatan la kapitina bapana, aminna pe lit sura-sura bapana erbahan jahat nandangi Daud. Tapi Jonatan katakenna man Daud, "Adi si la payo kari, ntah si la benar kari silakoken bapangku, ngata aku," nina. Inilah teman sejati. Enda gambaren sahabat sejati Jonatan ras Daud. Enda ndai pengogenta i bas 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas persahabaten, adi Yesus jadi temanta, Dia mau berbagi. Adi hubungenta ras Tuhanta bagi juak-juak, la kerina banci ibagiken, sebab juak-juak la kerina banci itehna uga tuanna. Tapi adi enggo sahabat, e kerina banci itehna uga kegeluhen temanna. E maka luar biasa adi hubungenta ras Tuhanta Yesus e jadi temanta. Inget kami Kitab Ende-enden nomor 98, enda sinuriken uga ise teman si tuhu-tuhu. Ise kin dia temanta si tetap seh lalap e? Temanta si tuhu-tuhu e me Tuhan Yesus. E ngenca temanta si tuhu-tuhu kekelengen Tuhan. Ia ngenca si setia. Adi temanta sapih-sapih manusia lit denga batasna. Labo la perlu, perlu nge, tapi lit denga batasna. Banci denga la ngasup temanta nampati kita. Tapi adi Tuhan Yesus, kata wari paksa pe, Ia setia nemani kita. Alu bage kekelengen Tuhan, harapen kita i bas pekan penatalayanen enda, mari bertumbuh dalam kasih-Nya, arah patuh nandangi kata Dibata. Cidahkenlah tindaken-tindaken nyata, bukan hanya quote, ntah pe simbol saja, tapi mari sicidahken arah tindaken nyata. Uga kita bertumbuh i bas keleng ate Tuhan, uga kita ngasup engkelengi keluarganta. Adi tahun 2021 enda lebih ifokusken ku bas anak-anakta, uga kita engkelengi anak-anakta i tengah jabu. Uga kita membina mendidik anak-anakta Permata KAKR. Uga kita engkelengi gerejanta. Uga kita engkelengi negaranta. Bangga kita kekelengen Tuhan, adi sijadiken Yesus e jadi temanta. Bangga kita enggo ijadiken Tuhan kita temanNa. Bagi temanta, kam teman-temanku. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, adi sidah jaman genduari enda, dunia jaman sekarang, mon-mon la lit nari ingan guna ntah pe man kalak si gagal, man kalak si lemah, man kalak si kekurangen, tempa-tempa la lit nari ingan. Adi kurang kita, itokohi kalak. Adi gagal kita, isingkirken kalak. Adi lemah kita, la inilai kalak. Mon-mon tempat untuk orang-orang yang seperti ini di zaman sekarang ini hampir tidak ada. Di sinilah Tuhan Yesus ngataken, "Kam temanku," nina. Jadi kekelengen Tuhan, apai kita si paksana lit i bas sakit, melawan virus, sanga isolasi, lit perbebenta kerna anak, kerna dahinta. Kalau dunia itu zaman sekarang hampir tidak ada tempat untuk kita, tapi bas Tuhan Yesus, "Kam teman-temanku," nina. I bas nutup khotbah enda, sada lagu KAKR iendeken kami bagenda. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Luar biasa. Namanya Yesus, namanya Yesus. E maka apai pe kita si paksa isolasi, labo kam sekalak, la kam sekalak kekelengen Tuhan. Tuhan Yesus, di waktu susah, di waktu kita sendirian, Dia ada. Ia temanta. I ja kita lit perbeben i bas jabunta, i bas inganta erdahin, i bas hubungenta sada ras si debanna, kita tidak sendirian. Kita tidak sendirian, ada temanta si setia, e me Yesus Kristus. Selamat wari Pekan Penatalayanen, tetap kita semangat seh kari i bas berngi-berngi si pepituken tah pe si terakhir. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo begiken kami. Kam kepeken teman kami. Si katawari paksa pe la nadingken kami. Kam Tuhan kami yang tidak memandang status sosial ekonomi kami. Adi nggit kami erlebuh man baNdu, adi nggit kami reh ndahi Kam, Kam hadir i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, iatankenNdu kami kerina anak-anakNdu jadi temanNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si ibahanNdu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu, kumomoken kiniulinNdu. Enda me palas i bas kita nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas sapaatta. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas pekan penatalayanen berngi si pemena enda Tuhan, bujur kataken kami man baNdu, enggo banci kami pulung i jabu kami sekalak-sekalak, lako erpenembahen man Tuhan. Ope denga ilakoken kami dahin-dahin gereja, subuk bagi perpulungen jabu-jabu, PA kategorial ras si debanna. E maka Tuhan, kerna jabu kami, Kam si njaga kawali, Kam si mereken kesehaten man kami, gelah jabu anak-anakNdu Tuhan, katawari paksa pe banci ipake Tuhan jadi alat kesaksin, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Ertoto kami, Bapa, nandangi anak-anak kami si nguda, khususna KAKR ras Permata, gelah jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Bage pe totoken kami kerna persekolahenna Tuhan, pendahinna, pergaulenna Bapa, aktivitasna i bas ndahiken dahin gereja, gelah ertutusna atena katawari paksa pe, gelah kai si sura-surakenna i bas masa ngudana baik i bas persekolahen pendahin, bage pe bas dahin-dahin gereja banci tersehi. Banci anak-anak kami enda jadi rudang-rudang si merim i bas kegeluhenna. Enda harapen kami, Bapa, i ja i bas tahun 2021 enda pe, tahun gereja Tuhan, emkap generasi muda menjadi berkat. Toto kami gelah anak kami enda jadi pasu-pasu i bas kegeluhenna. Ertoto pe kami, Bapa, kerna persembahen si enggo ipepulung kami i bas pekan penatalayanen enda. Pasu-pasundu persembahen enda gelah banci pakeken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah. Bage pe si tading bas kami, ajarindu kami gelah reh ngasupna kami ngataken bujur man Tuhan, janah reh ngasupna kami makeken kiniliten kami guna kiniulin kegeluhen kami. Ertoto pe kami, Bapa, kerna situasi kami paksa genduari, emkap i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Bagenda denga si banci ilakoken kami kebaktin kami i rumah-rumah arah YouTube, bage pe rekamen. Labo dalih, Bapa, si penting ukur kami tedeh ate kami man Tuhan. Janah i bas bentuk si bagenda rupana salah sada cara Tuhan njagai kami gelah sehat mejuah-juah. Ertoto kami, Bapa, kerna kekelengen kami serayan Tuhan, si erdahin i bas kebaktin pekan penatalayanen mulai berngi si pemena seh kari berngi si pepituken. Pasu-pasundu kerina song leader, organis, bage pe tim rekamen, ras kekelengen kami serayan Tuhan tiket i bas kebaktin pekan penatalayanen enda. Bage pe Bapa seksi ibadah, la ketadingen Satgas COVID-19 i bas runggun. Bage pe BPMR kami si ngaturken kerina jadwal kebaktin pekan penatalayanen enda. Tuhan si mpegegehi kami kerinana, Bapa, jaga kawalindu kami. Gelah i bas kami pe ndahiken dahin Tuhan, la lit alang abatna. Masa-masa pandemi COVID-19 enda la jadi kendala i bas kami, sebab iberekenndu kepentaren man kami guna ngaturken uga si mehulina pelayanen-pelayanen i bas gereja Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kekelengen kami, orang tua kami, Nande Libra beru Ginting, si enggo nikapken bunga rudang-rudang si mejile guna hiasen i rumah pertotonndu selama pekan penatalayanen enda. Pasu-pasundu rejekina, Tuhan, pasu-pasundu kesehatenna, gelah panjang umur orang tua kami enda, seh maka arah talentana banci ipersembahkenna si mehulina nandangi rumah pertoton Tuhan. Kam si ngarak-ngarak kegeluhen orang tua kami enda, Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi sinaturang kami si paksa genduari berjuang guna ngelawan virus i bas daging kulana, erdandanken terpapar COVID-19. Aminna pe dat kami berita, reh lalana, reh meningkatna jumlah si terpapar. E la erbanca kami surut kiniteken kami man Tuhan, la erbanca kami kote i bas ndalani kegeluhen kami. Ialaken kami kerina perbeben enda, tapi la kami sekalak ngenca Tuhan. Iandalken kami gegeh kuasa Tuhan Yesus, si jadi teman kami, si katawari paksa pe setia nemani kami, mpegegehi kami. Enda jadi gegeh kami, o Bapa, jadi gegeh ngawani perpulungenndu si paksana berjuang ngelawan virus COVID-19. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi keluarga si paksana erceda ate, erdandanken kekelengen kami enggo leben nadingken kami, erkiteken sakit pinakit, bage pe erkiteken terpapar virus. Tuhan si ngapuli keluarga, Tuhan si mpegegehi kami kerinana, Bapa, gelah nese-nese sitik kecedan ate kami, seh maka megegeh ka kami erkiteken Yesus si nampati kami. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna perdalanen vaksin i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Enda pe endesken kami ku bas tanNdu gelah perdalanen vaksin enda banci erdalan alu mehuli seh makana ialoken masyarakat si nterem gegeh arah vaksin enda. Seh makana arah kami pe ngaloken vaksin enda sehat mejuah-juah, la kekurangen sada kai pe. Melala denga si pindo kami, Bapa, i bas sapaat kami, tapi tek kami, leben mata natap kerna kai si perluken kami. Kam si mereken si terbaik i bas kegeluhen kami anak-anakNdu, sebab Kam kap teman kami si tuhu-tuhu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Seh kita ku bas responsoria, biak erteman. Teman tetap ncidahken atena keleng. Lit teman la setia. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si paguh, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e bulu gegeh kami. Enggo kap maler betuhu, si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si paguh, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e bulu gegeh kami. Enggo kap maler betuhu, si ndemi geluh kami. Ertoto kita bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, sikataken bujur man Tuhan arah pertotonta, mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. I bas kami enggo dung ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 berngi si pemena enda. Kata ras pasu-pasuNdu pe enggo ialoken kami, Tuhan. Kam si pengasup gelah kata si isehken kemahenNdu pendeta kami enda, banci kami nggeluh i bas kataNdu, i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, khusus ertoto kami man kemahenNdu pendeta kami si enggo nehken kataNdu. Kam si masu-masu ia ras seisi jabuna, Gelah i bas katawari paksa pe Tuhan, kemahenNdu enda tetap meriah ukurna, ras semangat ia i bas pembarken beritaNdu si meriah man kerina jelma i ja pe ia ringan. Bage pe man kami kerina Tuhan si enggo ikut melayani guna perdalinen kebaktin enda. Pemusik, song leader, sound system, ras tim syuting video. Bage pe kami kerina serayan Tuhan, seksi ibadah bage pe ras la pe ibelasken kami sada persada Tuhan. Kam si masu-masu kerina kai si idahiken kami enda. Terpuji ras termulia gelar Tuhan arah kami, Bapa. Meriah malem ras dame jadi sikerajangen kami ras seisi jabu kami. Bage pe Tuhan, kentisik nari sirang mulih ka kami i bas rumahNdu si badia enda nari. Kam si masu-masu kami kerina i bas perdalanen menuju rumah kami sekalak-sekalak. Jumpa ras keluarga kami dem alu kejuah-juahen ras keriahen ukur. Sisa wari enda pe Tuhan tetap iendesken kami i bas tan campur tangan Tuhan, Kam si mereken kemalemen ate man kami. Enda me Tuhan pertoton kami si la serta enda, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si mada kegeluhen kami. Amin.